Tovar krongphli atovar kekrong ponput humni akulat atangka anam non puta longledet pu alam ki keklang. Khatkhati along ihum atrak along pen thengpi kenep dunlong. National Highway Authority of India thihek pen NHAI kachepahemphu pon NHIDCL tovar krongphli kaselam along tovar arai kedo humni akulat non puta kelong nangji ateng pen tangka longdundedet. Krongphli atovar kaselam along tovar arai kedo akulat kachobi atum non puta compensation atangka longledet. Laso along Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue asaikam atum ma kechokche mate SK Mondol atum lo. Laso aputhak kephovek atum mate compensation atangka kelong nangji atum aphan klardak alam Land and Revenue EM Amarsing Tisso lamthe chepaklangji ma, mate SK Mondol atum klardak alam chethan haiji ma, labangso abirta kelang pen. Jongsi compensation atangka kelong nangji vek pute prapjin pen kulat kachobi ahemphu atum aphan compensation atangka pipo ma. Athe jongdamni labangso krongphli atovar along penang an SK Mondol atum longle ahemphu vek atum along phan phokep ansi alanglitum kethak dundun pusi chinipon. Tangte lahai achokamar atum aphan kopi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council atum langprong, mate laso along Karbi Anglong Autonomous Council along kedo atum ta kacherapdun doma, mate Land and Revenue EM ta kacherapdun doma, labangso alam lake section 5 along alam chot kali. Krongphli atovar kaselam kecheng pen nonpu anta lasonsi rat atum arjulong lapen theklongbom. Lasi lahai arat akhi kechodun abangphu bangphi atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ingsai ponji ma, mate lapu angrop athebomji ma. Manja pen Indrajit Teron report, Malong News. Ei Mondol aphan charjudamlo, ali save. Pu amat nelitum ke thekthedetlo, majok aphan ta kachingki nangji ta chininedet amat. Amat no, ayat ta nonpu ta thang abirta ta ave. Alongle ke dak ke amen e Bimor puthon ta puta along Mondol nangkethan dun ke M Rongdo Teron pu anchot. Dak Disobai lo, M Langtuk Terang asor. Nelitum edap sabsen Mondol men ke Bidya Sing Teron. Dak lai Norteng Rongbong Ingti Rong asor. Disobai asor matlo. Nonpu ta longle la. Mentu tong elong ini. Longle hemphu abang ke koson ne Mondol along ta non phidamdedetlo. Longpo pusi than ta longle longle ne. Ta chibirta damde. Long ibon pu ma chonghong ding ayat lo ma. Ayat birta ta nonpu ke avedet la. Adon ta dukan kedo-o dak sub center alongsi do mati don pho. Adukan do. Ta anta len apoisa nonpu ta long un-e pin la. Halaso survey kevang ahut ke poisa long unji pusi nangpu chipri noi pu amat suhi ta nang-enlo, suhi ta chikuri dun longlo ta poisa nonpu ta long ik-e la. Nangli men abang ke pi? Neli men ke dak ke, neli methang men ke Rujuni Rongpipi. Ahemphu amen ke Tunit Timung. Te la dak joint survey kevang ahut nangli signature pidun longveklo? Signature pidun longveklo, nelisi pidunlo. Te hala ahut kopine nangpu kangson ma ladak ke longdunji longdunde pu tame no? Longji pusi nangpu he. Dukan apharman ke longji chipri noi tame mo akeder seta longji pu ta non anta birta avela. Neli ta than-ik pu he. Aphrangsi ke netum aphan warning nangpilo. Patai hini warning nangpilo he. Laso pen ke chipri pre, chipri pre aphi abang ke vanglo, morho vantan he. Morho vantanlo amatsi nelitum ta chiprilo, tongsekot chiprilo, amar kachiroi, hormu kachiroi, bahiri si pangsom laplo. So pangsom lap pen ke, anke ho bang hem si netum laso chiroi pon-iklo he. Lapen chiroi pon pen aphi ke, lake lasi netum adukan athengno along keding kethi avar nangpon-iklo. avar 12 puta 13 pu seta nangpon-iklo, laso pen nangpondet pen aphi ke dukan athengno alongsi nangparjapsi pinilo, camera uthai ponlo. Camera uthai ponlo lapen ako signature kori dun-iklo. Lasi aphi ke ne ta cho-arju nang he, o sir atum, poisa ke long ma longle ma pu. O, netum ke nangthan thekthedetlo, sorkar atum si chini pu nangthan kai la. Amatsi alanglitum abang damruplo. Adukan ke lahenlo neli ke, anke aroom anta sob floor kori laplo. La-an ta chetheng nang-ik laplo. La-an cholo lapen ke alongle Hemphu abang ke mo pen ethan hala Bimor si ladak ke nangdun-iklo he. Apo amen abang ke Sucheng Teron, aphu amen abang ke Rongdo Teron. Apota amen abang ke la-an cholangde anta la alanglitum alongsi, so apota along pensi palut-ik choklo bon laso tangka abang ke. Amat netum abang ke long-ik-edetlo. La Moadar aso. Moadar along si dodun he. Laso pen ke amat nelitum laso pen chichek chichek damlo. Ladak first warning ke laso survey kevang ahut ke. Amatsi latum aphan charju damlo, o netum aphan ke konatsi laso alu pangbolap ma pu la netum chichek dam la sir atum nangthan un-iklo he. Amatsi nangthan un thulo, o nangtum kene bo Mondor pen lingledet bo pusi nangpudun he. Ladak la non phurve along a sir atum si nangthan unlo. Amatsi netum ta pu long-ik bon pu ajat le he. Amatsi dukle aphan la Mondor atum ta nangthan the. Amatsi laso atangka abang ke netum abang ke long-ik-edetlo. Mondol abang konat arongso abang amen? Mondol abang ke Bidat Teron. Dak Rongbong Tiarong-iklo he. Dak Disobai amat-iklo. Lasi neli men ke Joysing Timung, neli mena si signature chokori dunlo, camera ta nangthai pon-iklo. Tangka abang long-ik-edetlo. Tangka abang ke la-an nangpipo abang ke nangchakche he. Oh, lasonsi nang. Oh, lasonsi pu la. Pini anta longle. Pusi pule he. Labang nangpipedetlo mati longle puta la nangtum si tangka pahat amatsi netum aphan nangpi-edetlo. Tangte labangso nanglitum la Disobai ke lake, ladak ke IM, Amarsing Tisso Land and Revenue IM malo. Kalang-iklo. Nilong ke alangsi ahat pen ana kethe. Dak si amethang ahem ta dak malo. Kalang-iklo. Pensi lo. Ane alangliphan nanglitum pine kipu do ma si labangso nanglitum ke si lo. Kipu mane lapu le he. Lapu pusi netum ke aphan ke tangka nangpipedet ma pusi pu chot le he. Koson aron ma pu. Amat netum ta jat ta thekthe chinine amat he. Pu dodun clip lo lasi. Amarsing Tisso aphan pine kachiningri do ma methang constituency hiya? Nelitum chiningri-ik sir labang ke ha. To longledet ante longledetlo pu amat he. Atangka ke ne ke bang kene le he. Laso alongle ahemphu alongsi palut-et pusi netum charjulang. Apu to. Khatkhati raikom asaikhi atum pen Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi along kakuruk asai dengponsi ihum atruck kepangthek aphai NL 01N 9417 along pen aron ri pen kepon timber athengpi nepdunlong. Laso along pen hong 350 timber athengpi longpon lapen Manipur along pen vansi Guwahati arongsopi along an keponji pusi pachinipon. Raikom asaikhi atum along pen chepajokji aphansi bangso athengpi athak tin achet abet heihui pen orthip si do. Bonta me raikom asaikhi atum kacherok tok ajok alanglitum amek along pen jok un-edetlo. Laso along inut aphan nep ingnangpon. Amen lake Mohammad Sifajul Rahman lapen Manipur asor pusi chethanpon. Angton alam kachinithuji aphan raikom asaikhi atum pen karju padoponbomlang pusi birta ripdunlong. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Rongni chelangsi heno bahi kebi ajaimek kedengpon. Pini niphai 27 arni lakha kethom Chinthong constituency keparlo Lum Archi Teron arong la along jasemet pet Lum Archi Teron arong lapen Masrang Senar arong atum chelangpet pensi kechengsi angdeng hen-up ahi kebi ajai mek dengpon. Hako ko pen sitame Karbi akhei atum hen-up ahi kebi asai nangklembom vangbomlo. Lapen isi arong ajelo pu hoklo. Lasi laso aron mate methang akejutang pavir nangne pu mathaponsi pini arni sitame hako ko pen keklem ason thakthaksi klemponbomlo. Lasonsi labangso hen-up ahi kebipon ajai mek along Lum Archi Teron arong asarthe, Masrang asarthe lapen Tebok Terai arong asarthe atum sitame penang an chetongdun rinti. Lason thakthaksi penang an kethe keding atum sitame chetongdun pen ardi pidun. Non kevangjilang asengkan an sitame puthot keklemponji aphan bor-ipon thuji puta alanglitum pen than pachinipon. Vothatlangso pen Khorsing Teron report, Malong News. Kechengsi angdeng Krungsai amei kapadoji aphan arni hotpon tanglo. Songthom mate Ser Hongthom Amei, Longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei ahin pen chepatirpiponsi non kevangji Phre niphai 30 arni Vothatlangso Serdihun aklam along Krungsai amei kapadoponji aphan arni hotpon tanglo. Lasi patirpipon atum pen rong asar, habe pinpo, serup akorte do-an aphan tame bangso amei along kachetongdunpetji aphan alanglitum ahin pen kachiningripon pado. Rong 7 pen Digonto Terang report, Malong News. Non kevangji Phre achiklo tarik 30 arni Voithalangso Serdihun aklam along Karbi Ser Hongthom Amei, Longri 12 Sar Habe Amei lapen Karbi Honghari Amei chingrumpet pen Krungsai amei kapadoponji aphan apor arni thikpondetlo. Lasi bangso arni rong asar, rup asar, buru temen, basapo, mutiar, hemai, ansare, lapen longri habe, longpat habe, lapen pinpo do-an atum sitame ba Karbi Anglong arat do-an atum ta bangso arni nangchetongpetji aphansi neli nanglitum aphan. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24/7, hamphang apharman klardak abirta.